Mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Sendah tanggal 3 Mei 2020, enggo ka kita seh ku bas wari Minggu. Tentu kita enggo ersikap guna muji gelar Tuhan, megiken Kata Dibata. Mari dage sipesikap pusuh perukurenta. Ersikap pe kita i tengah-tengah jabunta. Bapa, nande, ras anak-anak, sikap perkundulna iban, e maka Pustaka Si Badia, Kitab Ende-enden, panduan liturgi guna minggu si sendah enda, e me kap Minggu Jubilate. E maka i bas si enda terpujilah gelar Tuhan. Selamat wari Minggu man banta, selamat kebaktin man banta kerina. Cari damai hanya kudapat dalam Yesus. Kalau ku cari ketenangan, hanya kutemui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku. Tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup perampinta i bas minggu enda si igelari Minggu Jubilate, ertina ersuraklah. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa man banta. Si pesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita. Ersuraklah, haleluya! Sipuji Tuhan, rende kita nomor 3, ayat 1 seh 5. Kitab Ende-endenta nomor 3 ayat 1 seh 5. si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Masmur 98 ayat 4. Erpalasken kata enda, erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 399 ayat 1 seh si peteluken. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari, tapi leben Ia nampati ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejaken kami penampatNdu i bas kepoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben, erkiteken lupa kami nandangi badan ras keleng ateNdu. Megati pe ermalem kami man geger ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata, sipuji Ia arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 309, ayat 1 kari seh ku bas si peteluken. Kitab Ende-enden nomor 309 ayat 1, 2 ras si peteluken. Ibabai organis ras song leader. Perpulungen Tedis. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanNa man bana. Matius 5 ayat 4 seh 5. Sipuji ka dage Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita, sipuji Ia arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 218, ayat 1, 3 ras 5. Ibabai organis ras song leader. Perpulungen kundul. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ogen, Epesus 5 ayat 15 seh 21 iogeken kari secara tunggal. Epesus 5 ayat 15 seh 21, bagenda firman Tuhan. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin, dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna erkiteken kam mehamat man Kristus. Terjeng jenda firman Tuhan. Ketuahen kalak si megiken pedah Dibata dingen si ndalankenca bas kegeluhenna. Haleluya! Senina ras turang, me pe denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami i bas kemulian Surga, itandai kami Kam, isembah kami i bas AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami. Meriah dingen malem ate kami i bas kami ngaloken wari si mbaru, wari si badia, si iberekenNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami. E maka i tengah-tengah jabu kami, bapa, nande ras anak-anak ersada arih, guna kami tetap nehken ende-enden pujin ku adepenNdu, bage pe i bas kami ngorati KataNdu si badia. O Bapa, i bas paksa enda mindo kami, gelah gegeh kuasa Kesah Si Badia, si ringan i bas pusuh perukuren kami, mpengasup kami dingen mpetangkas kerna KataNdu pe man kami, guna banci idalanken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, o Bapa, erkelangken kemahenNdu, sebab kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna megiken KataNdu. Reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina senina ras turang, perpulungen ni Tuhan, GBKP, Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Mari dage siorati Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda, e me kap ibuat i bas kitab 1 Kronika bindu 16, ayat 31 seh ayat 36. 1 Kronika bindu 16, ayat 31 seh ayat 36, enda siogeken alu responsoria. Sibenaken, Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan ngeraja. Ergeruguhlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas. Meriahlah, o barbar ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami, pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel, pujilah Ia genduari rasa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin." Jenari ipujina Tuhan. Ia, seh i jenda pengogen Kata Dibata, senina ras turang kekelengen ni Tuhan, alu tema i bas minggu enda, "Ersurak meriahlah i adepen Tuhan." Kekelengen ni Tuhan, enggo kita jumpa i bas awal bulan Mei enda. Uga beritandu perpulungen ni Tuhan? Me tetap i bas keadaan sehat ras mejuah-juah kita kerina ari? Puji Tuhan. Ngerana kita kerna ersurak, e me ungkapan pusuh si nggejapken keriahen tuhu-tuhu. Kata ersurak enda rikut ras gerakan refleks i bas dagingta enda. Bage maka banci ersurak. Ya. Adina ersurak enda lebihen asangken misalna meriah ukur. Adina meriah ukur, banci jadi i bas situasi tenang saja bage. Tapi adina ersurak, enda enggo ikut ras dagingta, refleks bage. Ersurak kita. Ya. Jadi, adina bage, perlu lebe sieteh kai dage alasenna maka kita banci ersurak. Ya, apakah alasan secara doni enda? Misalna, ersurak kita ban kita sehat ras mejuah-juah. Ersurak kita ban Tuhan mereken rejeki man banta i bas situasi si bagenda rupa. Apakah hal si bagenda si jadi alasan guna kita ersurak? Selaku kalak si erkiniteken kekelengen ni Tuhan, lebihen asangken kerina alasan-alasan i bas doni enda si mahanca kita ersurak. Lebihen asangken kesehaten, lebihen asangken rejeki, lebihen asangken keriahen-keriahen si banci dat kita i bas doni enda. Alasan ersurak selaku kalak si erkiniteken e me kap pembebasen i bas kuasa dosa-dosanta nari, e maka ngaloken keselamaten si ibereken Dibata man banta. Bagesen kepeken, ya, si mahanca kita enda alasan ersurak, asangken alasan-alasan i bas doni enda si la tetap bage kira-kira. Tapi adina pembebasen i bas kuasa dosa bahkan keselamaten la kap ngenca kegeluhen bas doni enda, tapi pagin pe kegeluhen si rasa lalap e pe enggo jadi sikerajangenta ibereken Tuhan. Tentu enda alasen kita banci tetap ersurak karna i bas kinirsadanta ras Tuhan si aloken, ya, kerna keselamaten e. E maka sue ras gelar minggu enda, e me kap Minggu Jubilate, gelar minggu si peteluken kenca Paskah, enda me sendah. Kata Jubilate enda erkawiten ras kata Yobel, ntah pe Jubileum, si irayaken bangsa Israel guna ngataken bujur man Tuhan i bas tahun-tahun pembebasan. Tahun Yobel irayaken kenca pitu kali tahun Sabat. Sada tahun Sabat enda 7 tahun, berarti pitu kali tahun Sabat. Nandangi tahun pe-50-ken kerina bangsa Israel ngataken bujur dingen ersurak-surak man Dibata. Jadi asum si e me imam besar bengket ku bas ruangen si badiana kal, guna nehken persembahen penghapusan dosa, persembahen pengalemi dosa guna bangsa e, guna umat Tuhan. Nimaisalah gia, adina misalna Jubilate ikaitken ku Yobel, maka enda jadi keriahen tuhu-tuhu, dalan ersurak tuhu-tuhu, maka kepeken nimaisa ka pe pitu kali i bas tahun Sabat e, e maka tahun pe-50-ken menjadi tahun pembebasan. Bage me situasi si terjadi i tengah-tengah bangsa Israel. E maka i bas oratenta i bas wari sendah enda, si erpalasken 1 Kronika bindu 16 ayat 31 seh 36. I jenda pusuhta ijemba guna natap keriahen ukur bangsa Israel si paksana pulung i sekelewet Peti Perpadanen. Situasina ia pulung i sekelewet Peti Perpadanen. Jadi kerna Peti Perpadanen enda, Aron Habrit i bas bahasa aslina, ingan perjumpan Dibata ras bangsana Israel, i ja lit Peti Perpadanen, i je lit kerehen Dibata. Adi lit i je Peti Perpadanen, berarti lambang kehadiran Dibata, kinirsadan Dibata ras bangsana teridah kal i je. E maka jadi sada keriahen ukur i tengah-tengah bangsa asum si e, kerina bangsa e muji Tuhan, kerina ia rende alu meriah, ersurak-surak keriahen ndemi ingan si badia. Jadi, adi nasinen i bas oratenta enda, khususna 1 Kronika bindu 16 ayat 27, kemulian ras kuasa engkeleweti ia, gegeh ras keriahen ndemi rumah pertotonna. Ya, ban bage me keriahen bangsa Israel asum si e. Bage kal ia ersurak-surak i bas kinirsadanna, ya, ras Tuhan si isembahna. Jadi kata ingan si badia asum si e, e me kap Kemah Suci, ya. I je me maka bangsa e tuhu-tuhu nggejapken maka situhuna kehadiran Dibata e mereken keriahen si tuhu-tuhu, si banci mbebasken ia pe arah kuasa-kuasa bangsa-bangsa si deban ntah pe musuh-musuhna. Ya. E maka senina ras turang kekelengen ni Tuhan, ope denga lit rumah pertoton, ya, tentu Peti Perpadanen enda gelgel itama i bas Kemah Suci i Gibeon. Ilanja me enda, ibaba-baba ku ja bangsa Israel perdalinenna, ibaba ka nge ku je. E maka, alu bage, i bas ia ngkeleweti Peti Perpadanen e, i je tuhu-tuhu ia ngatakenca dingen bermasmur rende ia, "Meriahlah o doni ras langit, sebab Tuhan e Raja si ngkuasai doni enda." Berarti i bas ende-enden pujin lit pengakun. Ya. Tuhan e me kap Raja si ngkuasai doni enda. O lawit ras mbalmbal rikut kerina isina, batang kayu ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, berarti adina ikataken ndai jenda, doni ras langit, laut ras mbalmbal, batang-batang kayu pe. Enda ngatakenca enggo mewakili bagian-bagian i bas doni enda, la lit sada pe si tading. Kerina ersurak muji Tuhan i bas carana. Kerina rende meriah ersurak muji Tuhan, uga cara batang kayu muji Tuhan, uga cara lawit muji Tuhan, uga cara mbalmbal muji Tuhan. Tentu berbeda ka nge uga cara manusia guna rende, uga caranta guna kita ersurak muji gelar Tuhan. Kerina si lit i bas doni enda, la sada pe ketadingen guna rende ersurak muji gelar Tuhan. Kerina ngataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulin ras keleng ate Tuhan e. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, ngerana kerna ersurak i tengah-tengah kegeluhenta enda i bas situasi kerna COVID-19 enda, uga kira-kira apakah banci kita tetap ersurak, ermeriah ukur? Adi secara doni enda, mungkin labo kita ngasup sebab siidah me enda dem alu tantangen kal jaman genduari enda, i bas situasi pandemi bagenda. Adi kita ngukurkenca gegehta kengasupenta selaku manusia, Labo kari kita ngasup. Ya. Tapi i bas Pustaka Si Badia isuratken pe subuk i bas Pilipi 4 ayat 4. Ya, meriahlah ukurndu katawari pe, sekali nari kukataken man bandu, meriahlah. Ya. I bas kerina situasi keadaan kegeluhen enda, uga tetap mahanca meriah. Tentu enda tetap erpengendes man Tuhan. Si pengasup tetap enda labo kita ngagahken kerna kai si lit i bas kita. Ya, gegeh kengasupenta. Tapi maka banci kita tetap nggejapken keriahen ukur karna kinirsadanta kepe ras Tuhan. Kinirsadan ras Tuhan kepe nentukenca uga gia situasi kegeluhen enda, adina ras Tuhan kita, tentu iberekenNa gegeh ras kengasupen man banta. 1 Tesalonika bindu 5 ayat 18 pe bage, ngasuplah ngataken bujur. Ngasuplah ngataken bujur. Situasi si genduari enda pe, ngasuplah tetap kita ngataken bujur. E pe karna kinirsadanta ras Tuhan, si pegegehi tetap kinitekenta arah pertotonta man Tuhan. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, enggo 6 minggu kita enda kebaktin i tengah-tengah rumahta. Subuk i bas perpulungen jabu-jabu, RPA, bage ka pe kebaktin minggu. Adi radu ras kita ngingetsa perpulungen ni Tuhan. 29 Maret lebe enda tangtangna kita enggo kebaktin i tengah-tengah rumahta. Tanggal 5 April, 12 April, 19 April, 26 April, e maka sendah tanggal 3 Mei, sada setengah bulan. Bicara la gejap ninta, bagem, labo gejap enggo ka 6 minggu ntah pe sada setengah bulan. Sidalani alu bagenda dah kam, kesadaran masing-masing i tengah-tengah jabu, ketedehenna nandangi Dibata guna ersembah man Tuhan. E maka i tengah-tengah gerejanta pe, tetap isedari gerejanta gelahna amin gia i bas situasi merebakna virus COVID-19, gereja labo ngadi i bas dahin pelayanen enda. Secara manual, tetap ilitken stensilen si ifotokopi guna panduan kebaktian. Man banta pe si lit Androidta, ifasilitasi ka pe alu rekamen enda. Ertina, maka sigejapken 6 minggu enda, sada bulan setengah enda, maka Tuhan tetap ngarak-ngarak kegeluhen perpulungen enda. Tuhan tetap mpengasup kita. Ngasup tetap rende muji Tuhan. Ngasup tetap kita ersurak muji Tuhan, alu tetap nggejapken bahwa selaku kalak si enggo ngaloken keselamaten e, situhuna lanai bo mungkin la lit ketedehen ate nandangi Dibata. Ya. Karena kita pribadi si enggo iselamatken, meherga kal keselamaten e ibandingken hal-hal kai pe si lit i bas doni enda. Si banci mahanca meriah ukurta, si banci mabai kemalemen ateta. Ya. E maka senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Man banta kerina, terlebih man bandu, perpulungen ni Tuhan, GBKP, Majelis Runggun Rumah Kabanjahe, ola kote kiniteken i bas situasi si bagenda rupa e. Tetaplah semangat, tetaplah erpengarapen man Tuhan. Ya. Adina radu ras kita mungkin ngogesa i bas media sosial, i bas wari Selasa si lewat, ya, tanggal 28 April, ya, lit sada berita i bas Universitas Teknologi dan Desain Singapura, SUTD. Ya, prediksi demi prediksi enggo melala memang sioge, tapi enda menarik. Nuriken prediksi kerna berakhirna corona. Adina iprediksikenna 6 Juni 2020, i ja 97% kasus enggo terdungi. Iprediksi me enda alu sistem penelitian kurva siklus hidup pandemi, seh ndigan pandemi e enggo dung i bas tiap-tiap negara. Berita si bagenda pe lit ka nge positif negatifna. Secara positif, adi ersurak kin ndai, bandingken enda enggo 6 minggu kita kebaktin i rumah, bahkan beraktivitas pe asa bancina rumah nari, si la banci langna kal maka kita banci ku darat rumah. 3 Mei sendah, hari Minggu, nimai ku tanggal 6 Juni, ya, bicara bage i bas prediksi enda, lanai kap bo ndekah e. Berarti banci kap kita tuhu-tuhu meriah kal nge ukurta. Tapi secara sisi negatifna, ya, iarapken alu litna prediksi enda, labo ka mabai bahaya, sebab nina banci ka enggo longgar kedisiplinan ras kontrol diri. Nah, jadi setiap berita-berita si begiken kita, setiap berita-berita misalna kerna mereken pengarapen-pengarapen i bas masa pandemi COVID-19 enda, lit nge tetap positif atau negatifna. Berita-berita e pe banci ka pe mahanca mpeturah semangat ras kinitekenta, mpeturah pengarapenta, tapi sada sisi ola ka enda mahanca maka kita jadi sepele ka karena situasi si genduari enda. Perpulungen ni Tuhan, e maka lit istilah i bas Rasul Paulus i bas ogenta si pemena ndai si enggo ioge kita. Khususna i bas Efesus bindu 5 ayat 15 seh ayat 17. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, maka i bas situasi si genduari enda pe perlu ka kita megermet. Si ilakoken kita e memang si ngena ate Tuhan ka, si banci iterusken, hal si positif ka i tengah-tengah kegeluhenta, ntah sah hal-hal si mungkin lanai man dalanenken. Ya. Setiap kita, ya, tetap berjuang enda uga kira-kira guna ngasup. Tetap i bas kiniteken ras pengarapen, tetap ka i bas kepatuhen. Secara kiniteken pe banci menang, secara kesetian pe selaku warga masyarakat pe banci ka tetap jadi usihen. Tentu enda labo sada hal si mesunah kekelengen ni Tuhan. Ya. Perdiatekenlah lagu langkahta, uga me enda si banci mahanca la kita ngenca meriah ukurta, tapi kalak si deban pe. Ya. Berarti alu bage i bas dirinta nari me enda, alu kita lebe banci jadi usihen ka pe, kalak si deban ka pe banci ka ncidahken ka pe, uga ukurna ersuruh ka pe, subuk selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, bage ka pe subuk sebagai warga masyarakat. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, maka i bas Kata Dibata wari si sendah enda kontekstual kal, jadi tepat kal me i bas situasi si genduari enda. Labo mpebelin kepaniken, tapi mpebelin kepentaren si rehna i bas Tuhan nari si ngajari kita i bas pusuhta. Rasul Paulus ngerana, "Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem pengataken bujur. Ayat 19. I bas pengogen si pemena ndai. Ertina i jenda adi lit istilah ercakap-cakap alu ende-enden pertendin, ercakap-cakap make masmur, masih mehuli ndai ka kependa. Ya. Ercakap-cakap kita i bas hal-hal si positif. Ercakap kita labo hal-hal si negatif atau memburukken kalak si deban, atau mahan cakap pe kiniteken kalak si deban kote ras kai si debanna. Tapi setiap kata si belasken kita banci membangun ku kalak si deban. Tapi kata si dibelasken kita menjadi motivasi ras semangat nandangi kalak si deban. Kita pe meriah ukurta, kalak pe meriah ukurna. Memang din bage bas geluh enda. Ya. E maka senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Kalak si banci ersurak, tentu kalak si enggo nggejapken dem i bas ia keriahen ras kemalemen ate. Tentu kalak si ngasup ersurak adalah orang yang sudah dibebaskan, e maka ia pe ngasup mbebasken kalak si deban. Mari sikoreksi. Sekaligus i bas minggu enda, ngingetken man banta mengoreksi dirinta, apakah memang kita enggo nggejapken selaku kalak si enggo ibebasken? Enggo dage kita banci ersurak nginget kemenangen si ibereken Tuhan. Enggo dage kita banci ersurak nginget kerna perkuah ate Tuhan, keselamaten si iberekenNa. Berarti kita enggo jadi kalak si bebas i bas perbudakan dosa nari. Kalak si enggo bebas enggo ngasup ersurak, alu bage sibabai kalah temanta. Alu hal-hal si positif, kata-kata si memotivasi ras membangun, mbebasken ia ka, mungkin ia masih dalam keterikatan dengan beban-beban persoalan ras kai si debanna, si banci mungkin mahanca ia kote, ya. Alu bage kita enggo banci jadi usihen dingen nampati senina turangta, terlebih i bas situasi yang harus saling menguatkan genduari enda. Jadi enda me kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Marilah ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, katandu si meherga enggo ialoken kami i bas paksa enda. Mereken gegeh ras semangat si mbaru i bas kiniteken kami. Kami enggo ibebasken i bas kuasa-kuasa dosa nari. Bage pe Bapa, enggo iberekenndu keselamaten man kami. Lebihen kepeken asangken keriahen-keriahen si lit i bas doni enda, bujur Tuhan. Enda me mahanca kami ngasup ersurak, ngataken bujur man Tuhan. Tetap ngasup kami ngerembakken diri ras kami bas kerina situasi kegeluhen kami. Bujur Bapa i bas katandu si enggo ibegiken kami i bas paksa enda. Sampati kami guna tole ndalankenca bage pe guna banci jadi usihen nampati senina turang kami pe. Guna banci radu ras kami ersurak ermeriah ukur i bas Tuhan. Reh kami ertoto man bandu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda i bas kerina paksa, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sok keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul nahan kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah ersada Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Janah sibegiken Kata Dibata kerna persembahenta, nembahlah man Tuhan alu ukur meriah. Dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Masmur bindu 100 ayat 2. Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta, bagin si pemena, enda ipandu organis ras si ngerta kita. Senina ras turang, mari siendesken persembahen ras siapatta, ertoto kita. Meriah dingen malem ate kami, o Bapa, igejapken kami perkuah ateNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Perdalinen kegeluhen kami pe, khususna i bas sada minggu enda, enggo tetap iarak-arak dingen ipasu-pasu Tuhan. E maka, Bapa, i bas wari si badia sendah enda, ngataken bujur kami ku adepenNdu, endesken kami sada bagin i bas pemereNdu. Alokenlah dingen pasu-pasulah persembahen si enggo ipepulung kami enda. Jadi persembahen si merim si ngena iakap kami. Tuhan tetap ngajari gerejaNdu guna makekenca i bas pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh, Tuhan, pengertin janah pasu-pasuNdu, guna kami tetap ngasup ngendesken persembahen kami bagi si ngena iakap kami. Bage pe, Bapa, si tading i bas kami, ajarindu kami guna makekenca, sentudu i bas peraten Tuhan, gelah i bas kerina kiniliten kami si rehna i bas Kam nari, gelarNdu tetap terpuji. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe, o Tuhan, ertoto kami, e maka ngendesken kegeluhen kami kerina kami anak-anakNdu. I bas kami muji ras mpebadiaken gelar Tuhan wari si sendah enda. Endesken kami kerina ende-enden pujin kami enda jadi kemulian i bas gelar Tuhan. Ertambah-tambah keriahen ras kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhen kami, o Bapa. Bapa kami si ni Surga, pasu-pasu pe tetap jabu-jabu kami, o Tuhan. Bapa, nande ras anak-anak tetap nggeluh, sikeleng-kelengen alu ersada arih, mereken tetap kedamen i tengah-tengah jabu. Sebab i bas situasi genduari enda, tentu iarapken keme kami i bas waktu kegeluhen kami enda, guna banci tetap kami mereken diri kami, waktu kami guna tetap tading i rumah. O Tuhan, sampati kami gelahna i tengah-tengah keluarga-keluarga kami pe tetap teridah kerna kuasa ras keleng ate Tuhan, arah bapa, nande, bage pe arah anak-anak kami. Bapa kami si di Surga, i bas paksa enda pe tetap endesken kami, senina turang, kekelengen kami si paksana genduari enda irawat karna terkena COVID-19. Tuhan, tetap mekuah atendu, Bapa. Tambah warina itambahi Tuhan gegeh kesehatenna. Alu bage Bapa, i bas ia malem i bas sakit penakit si ngedenden daging kulana karna virus-virus enda, jadilah ia saksi guna nuriken kuasa Tuhan si enggo igejapkenna i tengah-tengah kegeluhenna. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngasup ngataken bujur man Tuhan i bas situasi si genduari enda. Tetap erpengarapen kami, Bapa, reh teremna anak-anakndu si banci ipepalem, isembuhkan i bas virus corona si ngkenai dirina. Bapa kami si ni Surga, pasu-pasu pe tim medis, tetap saber dingen tek kerna kuasa Tuhan, tetap ndalanken dahin pelayanen ntah pe pengabdian tengah-tengah bidang kesehatan enda. Alu bage Bapa, Tuhan tetap si masu-masu dahin si nidahikenna, Tuhan pe tetap mereken kesempaten keriahen man bana guna tetap jumpa ras keluarga. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami, tetap ngendesken kerina kemahen Tuhan si ngelai tengah-tengah GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe enda. Tuhan, pasu-pasu kerina kemahenndu i bas situasi kurang lebih 6 minggu enda, i bas rumah kami masing-masing selaku kemahenndu. Tetap ngasup pe kami ngarak-ngarak kiniteken ngawan perpulungen ni Tuhan i tengah-tengah majelis runggun enda. Alu tetap ngingetken man bana mpersingetisa, alu tetap nikapken panduan subuk secara manual bage ka pe rekamen enda. O Tuhan, tetap ate kami pe imenangken i bas kiniteken kami. Amin gia i bas situasi si banci mahanca kote bagi situasi genduari enda. Pegegehindu tetap kemahenndu kerina. Tuhan tetap mereken keriahen bage pe kinirsadan arih tengah-tengah keluarga, nora naras anak-anak alu bage. Kerina kemahenndu tetap bersemangat. Kerina kemahenndu tetap mediate. Kempak ngawan perpulungenndu i bas situasi si bagenda rupa. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami ngendesken jabu ngawan perpulungenndu. Tuhan, Kam si njayangsa. Tuhan tetap mereken kesehaten ras kejuah-juahen. Adina lit senina turang kekelengen kami, si i bas wari si sendah enda pe, kote daging kulana, sakit ia, o Tuhan. Pasu-pasu pusuh pengarapenna guna tetap erpengarapen nandangi Tuhan, pasu-pasu tambar si ipakekenna malem ia i bas sakit pinakit si ngedenden daging kulana. Bapa kami si ni Surga, dahin-dahin si nidahiken ngawan perpulungenndu si tep-tep wari. Tuhan si masu-masu mereken rejeki. Alu bage Bapa, tetap igejapken ngawan perpulungenndu, amin gia situasi si bagenda rupa. Lit tetap cara Tuhan guna ncukupi keperlun kegeluhenna. Alu bage meriah tetap ia guna ngerembakken diri ras Kam, sebab labo sia-sia kalak si erpengarapen nandangi Tuhan. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas wari si sendah enda tentu melala denga aktivitas si banci ibahan kami. Tetaplah i bas wari si badia enda gelar Tuhan ermulia i tengah-tengah kegeluhen kami, alu bage Bapa, tetap kegeluhen kami enda ncidahken maka kami enda selaku anak-anak Tuhan. Dage, alokenlah persembahen ras pertoton kami enda, sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, mari dage perpulungen ras kita tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. Idilona kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken kinimbisanndu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen cukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku gelah tetap nteguh. Lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras keriahenNa man banta, arah Kitab Ende-enden nomor 252 enda Pertoton Tuhan. Jadi siendeken Pertoton Tuhan enda, langsung kita pe ertoto i bas Pertoton Tuhan. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Jenari alokenlah pasu-pasuna. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat hari Minggu, Tuhan si masu-masu kita kerina.